Links abbiegen auf Epsilon Pi Alpha Rho Chi J Alpha Alpha Kappa E Tau Omikron Delta Omikron Sigma Pi Alpha Nü Tau Omikron Kappa Rho Alpha Tau Omega Rho Alpha Kappa Alpha Tau Alpha Sigma Tau Alpha Rho J Tau Omikron Y. Dem Straßenverlauf von Epsilon Pi Alpha Rho Chi J Alpha Kappa E Tau Omikron Delta Omikron Sigma Pi Alpha Nü Tau Omikron Kappa Rho Alpha Tau Omega Rho Alpha Kappa Alpha Tau Alpha Sigma Tau Alpha Rho J Tau Omikron Y für 5 km folgen. Alpha Kappa Alpha Tau Alpha Sigma Tau Alpha Rho J Tau Omikron Y für 5 km folgen.